smart bojor are dak thongnokbe akumlin do so akumlin pinan kepangthir the son itum the konong lo son se nitum dak Diphu active reporter atum chingki chathan pe mate nitum chingwai pe so kumlin same keter thek long pe nitum la bangso kumlin nitum kepangthir asaideng pon lo la bangso asaikeden pon lagi nitum la so kumlin dale ke claim kali kedam tang hotan nitum ka jerong hangpi akumlin same nitum claim pon lo la pen serdhun akumlin same nitum claim pon lo kepangthir asai claim pon lo la pen cleanliness same nitum la Diphu go boys fair same nitum pangthir pon lo sonak thak se non pini bangela so thongnokbe statue se nitum kepangthir asaideng pon lo bangso kepangthir pon nangko kalam bangela lo imithang long ri imithang lai chepangthir thete bangen nang pangthir nitum Diphu active reporter ahin pen thongnokbe akumlin long kepangthir asaideng pon lo to da provide truck pen non anlon nitum claim pon kidam tang product claim pon bom wang bom sipini ta claim lo la si nitum laso kepangthir asaikeden ke komane long kirap pen si laso kepangthir asaikeden de kali la pen mane na kitoy mane racharia song komane a song atum nang kitoy le laso akumlin kepangthir kali mithang jungjung nitum dak celang rap peda perang ke doan pen celang si kang pangthir asaideng lo la pen ladang nitum lang pu ayat pu curung cerek si mithang se klem si dak komane matha ta thek ladang la tum ta komat si mane si kitoy si la tum da klem lo agam tangka pisi klem lo kumatha ta thek tamila ke totally zero nitum la ke mithang jungjung la pen mithang si kiklem kedam la si kibang jilang anis name aku klaim pun thuji nitum la mithang jungjung kai matiun the anutin ra side do rep side nitum along klaim nam rap ketuna la si kibang jilang tami nitum Diphu government college sapatua klam along kami prabjin pen kepangthir asaideng pun dipan mat halo la si mola arni bang chini lang stame hola la bangke nitum mo jingki chithan pen si aku klaim pun thupo